Byddwn ni yma wedi dod I ddiwedd y 7fed o gyfarfodydd taith y cyfundebau. A be mae taith y cyfundebau'n ei wneud yw mynd ag adroddiadau o arolwg y cyfundebau yn ôl i'r eglwysu. Nôl yn 2014 fe ofynnwyd I bob eglwys I ymateb I holiadur am ei sefyllfa, am ei gwaith cenhadol, am ei gwaith nhw fel eglwys. Bellach, da ni wedi dadansoddi'r data yna a da ni'n dod nôl ag i'r cyfundebau. A dyna, da ni'n gobeithio sydd yn mynd I ddigwydd ym mhob cyfundeb da ni'n ymweld â nhw, y bydd y drafodaeth ar yr hyn sydd gennym ni ddweud yn parhau. Nid jyst I un cyfarfod, ond mewn rhai llefydd I ddau a mwy o gyfarfodydd, fel bod cyfundebau yn medru edrych ar I sefyllfa ac ar ei dyfodol a symud yn ei blaen. Jyst o ran diolchiadau dwi'n... Felly beth sy'n digwydd ym mhob un o'r cyfarfodydd yma yw fod yr ysgrifennydd cyffredinol, Geraint, yn sôn am y pictiwr cenedlaethol, ac yna mi rydw I yn rhoi rhyw fraslun o sut y gwnaeth eglwysu pob un cyfundeb unigol ymateb i'r holiadur. Ac mae yna bethau diddorol yn dod allan. Rhai pobl yn gweld y cwrdd chwarter yn bwysig tu hwnt, eraill yn gweld chydig braidd yn ddiflas. Felly, da ni'n cyflwyno'r data yma, ond yr rhan fwyaf pwysig o'r cyfarfodydd yma yw gofyn ar ei gynrychiolwyr yr eglwysu yn y cwrdd chwarter I eistedd lawr gyda'i gilydd a ffrin a thrafod sut mae datblygu y cyfundeb. Y gobaith ni unwaith yr ydyn ni wedi ymweld â chyfundeb ydy y bydd y cyfundebau mewn cyfarfod pellach yn trafod I syniadau I hunin ac yn dilyn y trywydd yma, trywydd cadarnhaol, trywydd positif, y trywydd o syniadau newydd a cadarnhaol mwyn gweld be ddaw o hynny. A mae'r syniadau sy'n dod nôl o'r math o beth i'w wneud, falle fydd e'n rhywbeth syml, fel angen cysylltu yn fwy ag eglwysu'r cyfundeb. Ond efallai fydd e'n rhywbeth tipyn mwy. Da ni wedi clywed sôn am gael swyddog cyfundeb, cyflogi swyddog cyfundeb. Da ni hefyd wedi clywed am drefnu rhyw basiant o fewn y cyfundeb mwyn dod â'n pobl ifanc. Dod â syniadau, dod â thrafodaeth. A dyna beth sydd wedi mynd ar goll. Da ni'n sylweddoli yn y cyfarfodydd hyn, faint mae'n haelodau ni yn mwynhau trafod, ond mae'r cyfle, mae'r ysgosil, mae'r seiat, mae'r cyfarfodydd trafod wedi diflannu yn ein heglwysu ni. A bellach, does gyn yn pobl ni ddim grŵp o bobl ma'n medru trafod yn ystylon y pethau Cristnogol hefo nhw. A beth da ni'n ffendio ar y daith yma ydy bod nhw'n ail ddarganfod mewn byr amser y wefr sydd yn dod o gasiarad am y pethau yma. A da ni'n gobeithio fi hynny'n cario ymlaen rwan. Mi awn ni yn ôl I unrhyw gyfundeb I drafod hefo nhw'n hellach ac I roi cyfeiriad i'r hyn maen nhw yn sôn amdano fo gan I ystyried. Ond da ni reit siŵr bod pobl yn gallu gwneud hyn, da ni stem I hunin a da ni yn gobeithio ac yn gweddio y bydden nhw'n mwynhau y profiad ac yn cael bydd ohono fo. Bydd yn cyffwrdd â bywyd yr eglwysu unigol, y bobl sydd o'i mewn ar cyfundebau hefyd.